Today, in keeping up with the emerging challenges in the water sector, NWA has taken a bold move to introduce a new international water event, that is the Malaysia International Water Convention, or in short, MIWC, with the objective of establishing a niche conference to position itself among its peers in the overly crowded traditional water shows and conferences we see today around the world. Bearing the theme Advancing Innovation, Embracing Transformation, Securing the Future, the conference brings together renowned experts in water and wastewater, academia, regulators, practitioners, and young water professionals from several parts of the world. This gathering emphasizes our collective agreement on how important water is at the global level. Event has some good talks and good opportunities to develop business. At least now we know the direction of the Malaysian government with regards to sustainability of water. Meet our existing customers and potential customers and key stakeholders in the Malaysian water market. Definitely the show you must participate in Asia, the big hub for non-revenue water solution. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, dan salam sejahtera. To all Muslim, let's start by reciting the Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات
وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد متى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد قبل رضا ولك الحمد بعد رضا ولك الحمد دائما أبدا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم اجعل علمنا حجة لنا ولا تجعل حجة علينا واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, sesungguhnya kami berhimpun pada pagi ini sehingga 24 September bagi menghadiri dan menjayakan Malaysia International Water Convention 2021 yang buat julung kalinya diadakan secara maya yang dianjurkan oleh The Malaysian Water Association dan Protem Exhibition Sendirian Berhad. Ya Allah, berkati perhimpunan kami ini. Ya Hayyu, Ya Qayyum. Malaysia International Water Convention 2021 pada kali ini bertemakan Navigating the Future of Water in the New Norm yang bertepatan dengan cabaran semasa di Malaysia dan di seluruh dunia amnya. Ya Mujibad Da'awat wa Qadiyal Hajat. Oleh itu, kami dengan rasa rendah diri sebagai hamba-hambamu memohon agar Malaysia International Water Convention 2021 ini akan berlangsung dengan lancar dan sentiasa di dalam lindungan rahmat dan perlindunganmu jua. Tiadalah daya dan kekuatan melainkan dengan kekuatan Allah yang maha tinggi lagi maha agung. Ya Aziz, Ya Jabbar, Ya Mutakabbir. Kami juga memohon kepadamu agar Malaysia International Water Convention 2021 dapat menghasilkan buah fikiran dan cadangan yang bernas bagi industri air mengatasi cabaran pandemik COVID-19 dan seterusnya memacu industri air negara yang lebih mampan dan berdaya maju bagi memenuhi keperluan air negara. Ya Allah, amat berat dugaan COVID-19 yang Engkau timpakan ke atas kami dan jadikanlah kami di kalangan hamba-hambamu yang sabar dan mendapat petunjuk. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, sesungguhnya hanya kepada Engkaulah kami mohon pertolongan dan Engkau amat pemurah menunaikan permohonan hamba-hambamu yang berdoa. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang Berhormat Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man, Minister of Environment and Water Malaysia. Yang Berhormat Datuk Mansur bin Haji Osman, Deputy Minister of Environment and Water Malaysia. Yang Berbahagia Datuk Seri Dr. Engineer Zaini bin Ujang, Secretary General, Ministry of Environment and Water Malaysia. Yang Berusaha Dr. Cheng Tu, Deputy Secretary General, Water and Sewerage, Ministry of Environment and Water Malaysia. Yang Berhormat Tuan Haji Wan Hassan bin Muhammad Ramli, Chairman of the National Water Commission. Yang Berbahagia Datuk Haji Ahmad Faizal bin Abdul Rahman, Chief Executive Officer, National Water Commission. Yang Berusaha Dr. Engineer Haji Muhammad Asari bin Daud, President of the Malaysian Water Association, the main organizing committee of MIWC 2021, and members of the Malaysian Water Association, sponsors, conference partners and exhibitors, speakers and participants, distinguished guests, ladies and gentlemen. Good morning and welcome to the official opening of the Malaysia International Water Convention 2021. The last MIWC was held in 2019. Now, 2 years later, we find ourselves in the midst of a pandemic. It has caused upheaval and confusion since early last year, but we are now finally seeing signs of recovery
And with countries speeding up vaccination programs, we will soon be on the way to some form of normality. On behalf of the organizers, we would like to thank all frontliners in the water industry who are working tirelessly throughout this pandemic to ensure the delivery of comprehensive water services, which includes water resource management, water treatment and supply, sewerage services, flood mitigation, and related green initiatives. We salute our water industry frontliners. The human experience was tested to the full throughout the COVID-19 outbreak. The fear of change was replaced by the need to act quickly and decisively. Organizations and entrepreneurs turned to technology to keep their businesses running, stay relevant, and continue to provide the human experience, if possible, an even better one. Some of us experienced the tragic loss of loved ones too. If you have lost someone or know people close to you who have lost someone, we stand with you. Together, we will be strong. Like water, we will adapt and support each other. We are committed to bring learning experiences and business networking to the water industry. With technology, we can now continue to hold our conference and business networking safely through this virtual connection with all of you. For the next 5 days, do stay with us and enjoy the conference, virtual technical tours, panelist discussions, workshops, exhibition, and other sidelines. We are honored to have with us today the Minister of Environment and Water, Yang Berhormat Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man, to officiate the opening of the Malaysia International Water Convention. Yang Berhormat Datuk Seri Tuan Ibrahim has specially set aside his time amidst his busy schedule to join us today. First, allow me to invite Dr. Engineer Haji Muhammad Asari Daud, President of the Malaysian Water Association, to deliver his welcome address. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang berhormat Datuk Seri Tuan Ibrahim bin Tuan Man, Minister of Environment and Water Malaysia. Yang berhormat Datuk Mansor bin Osman, Deputy Minister, Ministry of Environment and Water Malaysia. Yang berbahagia Datuk Seri Engineer Dr. Zaini Ujang, Secretary General, Ministry of Environment and Water Malaysia. Yang berusaha Dr. Cintu Anak Laki Kim, Deputy Secretary General, Ministry of Environment and Water Malaysia. Yang berhormat Tuan Haji Wan Hassan bin Muhammad Ramli, Chairman of the National Water Commission, SPAN. Yang berbahagia Datuk Haji Ahmad Faizal Abdul Rahman, Chief Executive Officer, National Water Commission, SPAN. Your Excellencies and members of the Diplomatic Corps, Presidents and CEOs of organizations, Head of Departments and Agencies, members of media, speakers, sponsors, exhibitors, and participants of MIWC 2021, friends and colleagues in the water industry. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera and good morning. All praise be to Allah, the most gracious, the most merciful, who had bestowed upon us health and strength to be here this morning amidst the rough pandemic that is still lingering us. A very warm welcome to all our honorable and distinguished guests who have joined us this morning. On behalf of the organizer, Malaysian Water Association, in short MWA, and Protem Group, I would like to express our sincere appreciation and thanks to Yang Berhormat Datuk Seri Tuan Ibrahim bin Tuan Man, Minister of Environment and Water Malaysia, KASA, for kindly accepting our invitation to deliver his keynote and officially opening the Malaysia International Water Convention 2021. Thank you, Yang Berhormat, for taking your time off to address the water industry. Terima kasih dan jazakallah khair. It is probably not too late for us to congratulate both the Honorable Minister, Yang Berhormat Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man and his Deputy Minister, Yang Berhormat Datuk Mansor bin Osman,
for their recent appointment to the current positions in the government, Keluarga Malaysia. It gives me great pleasure to welcome all of you to the official opening of the Malaysian International Water Convention 2021. Special thanks goes to the Ministry of Environment and Water, KASA, and the National Water Services Commission, PAN, for their continued support to MWA on all our activities for the water industry. MIWC is an international platform for sharing expertise, knowledge, exchanging ideas and country perspectives, and presenting cutting-edge water technologies and solutions. It is through this biennial event that water professionals from all over Malaysia and the region converge and strengthen not only just business network, but also to renew old ties with friends and business associates, a unique ingredient of this industry. The current COVID-19 pandemic hit us early last year and has since changed the world immensely. The way we work, the way we live and play. With infection numbers still not abating, it is still unsafe to conduct biennial gathering physically. We hope that through technology, we can still connect with one another, this time in a new way. MIWC 2021 will be a digital event held over a virtual platform. Through this platform, we can still interact with water experts from Malaysia and even all over the world. We can still learn from each other and interact via the networking lounge or connect one-to-one via live video chats or messaging. You can meet exhibitors and learn more about the latest technologies safely in the comfort of your home or even your office. The water industry cannot avoid the impact of the pandemic. We have faced surmounting challenges, not just in managing water services in the midst of pandemic, but adapting to the working from home was something that took us some time to adjust. Now, more than ever, the water industry urgently needs to transform towards sustainability. The water industry continues to face many challenges, from water shortage, rampant pollution, high NRW, unsustainable tariff, and small substandard sanitation systems, just to name a few. Innovation and digitization are escalating in many industries, including our water industry. Through digitization, we can manage and deliver water services in a more sustainable and resilient manner, adhering to the new norm and at the same time sharing technology and innovations. The industry needs to intensify the role of R&D in water innovations, enhance capabilities and capacities of human capital in the water industry ecosystem. And last but not the least, increase investment in water-related innovations. MIWC 2021 theme, Navigating the Future of Water in the New Norm, comes at a critical and appropriate time. While some countries are in the midst of pandemic and others are settling into a new norm, these bring to the forefront specific developments that have and will continue to affect the future of water industry. First of all, the climate change. Natural disasters, population growth and urbanization have all led to a greater demand for water resources, which in turn has led to more competition for them. This problem is particularly acute in Asia, which is home to more than half of the world population, although it has less fresh water compared to other continents. We also need to address the impacts of COVID-19 on the water sector, such as
a slow economic recovery post-MCO, which could mean more businesses may be closed, leading to less consumption of water and reduced revenue for water operators. Consumption has been shifting from commercial and industrial to domestic, which increases in domestic consumption but reduce in the revenue. Social distancing rules will also increase health and safety expenses. There will also be increased unemployment rates, which could mean that some customers struggle to pay their water bills, even though the tariff is rather cheap and too low in many states. These challenges cannot be solved at the organization level. We need to find solutions together as an industry. MIWC 2021 welcomes more than 80 water technology experts sharing with us their insights and experiences. 40 exhibitors, 500 delegates in participation. Over the course of the next 5 days, we will have 7 keynotes, a 5-day conference, an exhibition. We also have open tech sessions, training workshops, water innovation poster competition, and daily virtual technical tours. Now that the event is virtual, we are no longer limited by geographical distance, the plus point. Our virtual technical tours will take you to not just Peninsular Malaysia, but also to Sarawak, Thailand, and also to the United States of America. This virtual event has also enabled us to bring you many international speakers who may not have been able to attend a physical event amidst their heavy schedule. Additionally, we will also be hosting the 4th Malaysia-Netherlands Water Dialogue tomorrow, where we will hear from environment and water policymakers and experts from Malaysia and also from Netherlands. The conversation will be on solutions for water pollution. We are also honored to be hosting another dialogue this Thursday, the SPAN Dialogue, on the future of water industry in Malaysia, where it will be kicked off by a keynote from the chairman of SPAN and a panel discussion which will be joined by the CEO of SPAN and other panelists. All keynotes, dialogues, and technical sessions are open to participants and visitors. So do join us this journey together. We navigate into the future of water in the new norm. We hope you will visit our website and our virtual platform for full details of the conference tracks and speakers and all the happenings throughout this week. And do not forget to spend your time at the virtual exhibition to look at the solutions and technologies which you might need it very much. Our sincere thanks to our sponsors, Loyal BWG, CTI Resources, and Alpha Level, and all other exhibitors for their support and participation. We wish you lots of success and hope you will continue to meet new customers and quality business leads. We are looking forward to meeting all of you in virtual space for networking, collaboration, and exchange of experiences, particularly the government sector, water operators, water professionals, academia, and technology innovators. We also welcome our young water professionals to make more connections with practitioners. Please do drop by our virtual event throughout this week to check out our keynotes, presentation dialogues, and latest technologies at the virtual booth. Being virtual, we hope this will keep all of us safe yet productive. Tan Sri Datuk, ladies and gentlemen, as a final note,
I would like to reiterate our sincere thanks to everyone who have been supporting the association and the activities we organize. And I hope that this MIWC 2021 will be a very successful, memorable and meaningful event for all of us and will contribute significantly to the sustainability of the industry. And now, it gives me great pleasure to invite Yang Berhormat Datuk Seri Tuan Ibrahim bin Tuan Man, Minister of Environment and Water, Malaysia, to deliver his keynote and declare the Malaysia International Water Convention 2021 officially open. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you. Terima kasih. Thank you, Dr. Engineer Haji Muhammad Asari Daud, for your welcome address. Now, I would like to invite Yang Berhormat Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man, Minister of Environment and Water Malaysia, to deliver his keynote address and declare the Malaysia International Water Convention 2021 open. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih puan pengacara majlis Yang Berhormat Datuk Mansur bin Haji Osman, Timbalan Menteri Kementerian Alam Sekitar dan Air, Yang berbahagia Datuk Seri Senior Dr. Zaini Ujang, Ketua Siusaha Kementerian Alam Sekitar dan Air, Yang Berusaha Dr. Cinto Anak Laki-Laki Kim, Timbalan Ketua Siusaha Sektor Air dan Pembetongan Kementerian Alam Sekitar dan Air, Yang Berhormat Tuan Haji Wan Hassan bin Muhammad Ramli, Pengurusi Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara, Yang berbahagia Datuk Haji Ahmad Faizal bin Abdul Rahman, Ketua Eksekutif Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara SPAN, Yang berbahagia Insinyur Dr. Haji Muhammad Asari bin Daud, Presiden Persatuan Air Malaysia. Terima kasih di atas kehadiran semua jawatankuasa dan urus setia dalam menjayakan program kita pada hari yang mulia ini. Alhamdulillah, pertama-tama segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala di atas kurniaan nikmat yang tidak terhitung luasnya kepada kita semua. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu nak hitung nikmat Allah, nescaya kamu tidak akan dapat menghitungnya. Dengan izin Allah Subhanahu wa taala, kita dapat mengadakan suatu majlis convention yang sangat penting dan signifikan dalam industri perkhidmatan air di Malaysia khususnya. Saya mendoakan agar program ini mengundang rahmat dan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala untuk kita dan negara yang kita cintai. Memulakan perbincangan pada kali ini, saya ingin memetik suatu ayat Quran daripada surah Al-Hajj ayat 63. Firman Allah Taala, auzubillahi minasyaitanir rajim. Alam tara anna Allah anzala minas samai ma'a fatusbihul ardu muhdara. Innallaha latifun khabir. Sesungguhnya, maksudnya adakah kamu tidak melihat sesungguhnya Allah Ta'ala menurunkan air daripada langit, maka jadilah bumi hijau dan subur. Sesungguhnya Allah maha halus dan maha lemah lembut dan maha mendalam pengetahuannya. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian, banyak firman Allah Ta'ala dalam Al-Quran Al-Karim dan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang membicarakan perihal tentang air yang sangat mengandungi maksud yang sangat luas, naratif dan kepentingan bagi seluruh alam. Air diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah salah satu daripada sumber kehidupan bagi makhluk yang bernyawa, sama ada untuk manusia, haiwan maupun tumbuh-tumbuhan. Bahkan Al-Quran menjadikan air juga sebagai pengibarat tentang bagaimana kuasanya Allah menghidupkan makhluk yang telah meninggal, yang telah mati. Nikmat besar ini perlu kita syukuri dan perlu kita urus dengan sebaik mungkin. Mudah-mudahan tidak berlaku kezaliman dan kerosakan bagi seluruh alam dan kehidupan yang kita cintai. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk menzahirkan tahniah ke atas Persatuan Air Malaysia MWA dan syarikat Proteb kerana telah pun menganjurkan program yang cukup bermakna pada hari ini, iaitu Malaysia International Water Convention atau MIWC 2021. Saya dimaklumkan bahawa MIWC merupakan kesinambungan
dan penjenamaan semula bagi program Water Malaysia yang pernah dianjurkan sebelum ini. Saya optimis penjenamaan ini seiring dengan perubahan yang akan diterjemahkan dalam konvensyen hari ini. MIWC adalah merupakan platform berprestij dan diyakini memberi impak besar di peringkat industri. Saya amat berharap agar setiap peserta daripada pelbagai latar belakang beroleh manfaat sama ada menerusi percambahan ilmu dan pengalaman, perkongsian data dan kepakaran serta jalinan kerjasama profesional. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya telah diamanahkan sebagai Menteri Alam Sekitar dan Air bersama timbalan saya bertekad untuk menganjakkan sektor air negara ke suatu aras yang lebih tinggi untuk kesejahteraan rakyat dan negara. Selaras dengan tema MIWC pada tahun ini, iaitu Navigating the Future of Water in the New Norm. Dan saya yakin dan saya ingin melihat bagaimana industri air berdaya kompetitif standing dengan utility lain seperti tenaga, jalur lebar dan telekomunikasi. Hasrat ini memerlukan semangat kolektif yang padu dan strategi yang penuh strategik dalam kalangan seluruh pemegang taruh negara kita, insya-Allah. Kementerian Alam Sekitar dan Air telah merencana Pelan Kelestarian Alam Sekitar Malaysia 2020 hingga 2030 yang kita kenali sebagai Malaysia Lestari 2030. Hala tuju Malaysia Lestari akan dicapai menerusi 4 teras utama. Yang pertama, pengukuhan tadbir urus. Yang kedua, pertumbuhan hijau. Yang tiga, kalibrasi strategi. Dan yang keempat, keterangkuman sosial. Penganjur konvensyen ini merupakan inisiatif kolaborasi untuk meluaskan kerjasama dengan pihak berkepentingan, sama ada dalam kalangan pakar, institusi pendidikan, pemain industri, pertubuhan bukan kerajaan atau NGO, individu-individu berpengaruh dan para penggiat sektor air. Semoga sumbangan buah fikiran setiap pihak akan memajukan industri air di negara kita yang kita kasih ini, insya-Allah. Bagi pihak Kementerian Alam Sekitar dan Air, setelah mengenapasti 12 daripada 30 inisiatif secara khusus untuk mentransformasikan sektor air negara, merangkumi sumber air, perkhidmatan bekalan air dan sistem pembentungan, yang mana secara terperinci ia merujuk kepada peningkatan reserve margin air terawat, pengurangan kadar air tidak terhasil atau NRW, kemampanan kewangan operator dan penerokaan sumber air alternatif termasuk penggunaan air pulih guna. Pada 7 September lalu, saya telah mengumumkan 5 sasaran utama sektor air dan pembentungan untuk dicapai dalam tempoh 100 hari pertama. Yang pertama, KASA akan membangunkan mekanisme penetapan tarif air yang sistematik, adil dan telus. Mekanisme ini akan berupaya memastikan kekukuhan kewangan jangka masa panjang operator-operator air dan secara tidak langsung berupaya menjamin kualiti perkhidmatan bekalan air yang lebih baik, khususnya kepada pengguna. Yang kedua, KASA akan menyiapkan 11 projek baru untuk menyelesaikan masalah bekalan air di 5 kawasan luar bandar dengan kos sebanyak 468,000 menerusi pendanaan wakaf air. Dijangka jumlah keseluruhan projek yang disiap dilaksanakan pada tahun 2021 ialah sebanyak 18 projek. Dan yang ketiga, Kementerian meletakkan sasaran menghasilkan 4 juta liter air pulih guna daripada influen pembentungan pada tahun 2021 menerusi strategi penerokaan sumber air alternatif dan promosi ekonomi kitaran. Yang keempat, Kementerian meletakkan sasaran liputan bekalan air untuk ditingkatkan daripada 96.9% kepada 97% untuk mendukung inisiatif Matlamat Pembangunan Mampan 2030. Dan yang kelima, KASA akan meningkatkan kadar reserve margin air terawat nasional akan ditingkatkan daripada kadar semasa 13.0% kepada 13.2% pada akhir tahun 2021. Saya juga ingin mengulangi penegasan pada hari ini bahawa KASA memandang serius cabaran dan impak perubahan iklim terhadap sektor air di Malaysia. Pelbagai bencana alam yang melanda Malaysia mutakhir ini
seperti banjir kilat dan kenaikan paras air laut menggambarkan keseriusan ancaman yang bakal berlaku pada masa hadapan. Justru, KASA mengambil kira pelbagai faktor yang semakin rencam dan dalam menggubal rancangan dan pelaksanaan projek infrastruktur air. Selain daripada itu, pihak Institut Pendidikan Air Kebangsaan Malaysia atau NAHRIM telah pun menerbitkan sebuah buku yang sangat bernilai yang bertajuk Climate Change Adaptation Framework for Water Sector sebagai asas rujukan. Buku ini menggariskan kerangka utama termasuk aspek dasar, perancangan dan strategi yang relevan untuk mengadaptasi perubahan iklim bagi mengurus sumber air, perkhidmatan air dan bencana alam. Lebih menunjukkan, KASA juga terlibat secara aktif dalam kajian transformasi sektor air 2040 yang diterajui oleh Unit Perancangan Ekonomi Jabatan Perdana Menteri melalui Akademi Sains Malaysia. Objektif kajian ini adalah untuk membangunkan hala tuju jangka panjang sektor air sebagai salah satu sektor ekonomi yang mampu menjana pertumbuhan negara. Untuk makluman semua, sebanyak 8 bidang utama kajian yang dilakukan, iaitu yang pertama, advokasi kepada pembinaan kapasiti. Yang kedua, data bersepadu pengurusan air. Yang ketiga ialah revolusi industri 4.0 dalam bidang air. Yang kelima, virtual water and water footprint. Yang kelima ialah saling kaitan antara air, makanan dan tenaga. Yang keenam ialah adaptasi perubahan iklim. Manakala yang ketujuh ialah pembiayaan alternatif sektor air dan yang ke-8 ialah air sebagai sektor ekonomi. Ke-8 poin ini adalah merupakan perkara yang sangat penting untuk kita meneliti dan mengkaji lebih halus dan lebih teliti. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, insya-Allah saya dan seluruh warga KASA komited untuk menjayakan semua sasaran 100 hari serta inisiatif sektor air dan pembentungan dalam Malaysia Lestari 2030. Saya yakin usaha yang komited, dukungan yang padu serta sokongan semua pihak akan memajukan sektor air di Malaysia. Dan saya mengucapkan jutaan terima kasih dan tahniah kepada Persatuan Air Malaysia atas penganjuran MIWC 2021 yang cukup besar maknanya kepada kita semua pada hari ini. Dan saya doakan agar convention ini berjalan dengan lancar dan mencapai matlamat yang telah ditetapkan. Semoga usaha murni ini diberkati oleh Allah Ta'ala, dipermudahkan segala urusan kita. Perlu kita menjaga SOP dalam cabaran yang masih belum selesai, pandemik COVID-19, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala memberkati usaha kita semua. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan Malaysian International Water Convention 2021 pada hari yang mulia ini. Siru ala barakatillah, semoga diberkati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua.
Thank you, Yang Mohammed Datuk Sri Tuan Ibrahim bin Tuan Man, Minister of Environment and Water, for your keynote address and for declaring MIWC 2021 officially opened. And thank you everyone for joining us at this morning's opening ceremony. Our first session for the conference will start at 10:30 a.m. There are 3 tracks in the conference. At the virtual lobby, you will see the 3 conference halls. You can click into any of the halls to attend the presentations. The program is at the bottom of your screen. You can read more about our speakers and their abstracts. Do visit our official website. Do note that visitors and guests can join us at our keynote sessions, dialogue sessions, and tech sessions in Hall 3. Conference season pass holders can access all conference halls. Thank you, and we look forward to have you back at 10:30 a.m. for the conference sessions.